el bruxismo o rechinar los dientes según la biodescodificación. Mi nombre es Montsalud Luque y estoy aquí para compartir un poquito de mis conocimientos. Apretar o rechinar los dientes al dormir se llama bruxismo. El conflicto puede ser tener un síndrome del yaciente. Eres un yaciente o un yacente cuando tu fecha de nacimiento coincide con la fecha de muerte de un familiar. Este familiar debió morir antes de que tú nacieras. No debes conocerle. Suelen ser muertes traumáticas de personas jóvenes de las que no se ha podido hacer el duelo. Cuando naces con el síndrome del yacente o yaciente es como si llevaras a tu espalda el peso de otra persona. El resentir puede ser me niego al placer, real o simbólico. Rechinar los dientes al dormir es agresividad no manifestada, muchas veces inconsciente. Agresividad impotente en estado latente. La ansiedad, el estrés, la tensión puede llevarnos a necesitar descargar esa tensión por la noche rechinando los dientes. Si padeces de bruxismo, revisa si en tu familia, en tu clan, ha habido muertes de personas jóvenes de forma traumática, de forma prematura y que no se ha podido todavía aceptar esa muerte, hacer el duelo. Y si tu bruxismo es más bien por tensión, por ansiedad, por estrés, para aliviar la tensión puedes hacer ejercicios de respiración antes de ir a dormir. Puedes hacer un poco de meditación, escuchar música suave, darte un masaje en la zona de la cara, principalmente en este punto. Aquí, ahí hay un punto que es hay como un huequito. Ahí hacerte un masaje suave antes de ir a dormir te puede aliviar esa tensión, esa necesidad de rechinar los dientes para descargar la tensión. Puedes darte también un masaje en el cuello, en la cabeza. Todo eso te va a ayudar a relajarte. Cuanto más sueltes conscientemente, menos bruxismo tendrás. Dale a me gusta, suscríbete a mi canal, comparte con tus contactos y déjame un comentario si te apetece. Te deseo un estupendo día. Chao.